Kwɛlɔi ni nyɛkwɛɔ wɔ yɛ Teshie Plug, ŋmɛnɛ wɔba Teshie Sango lɛ naa, ni naagbai ni yɔɔ biɛ ni esaaa ni agba bo, kɛ oba biɛ ni obakwɛ. Wɔmiikpa nyɛ fai, nyɛmɛi ni nyɛyɔɔ shia, kɛji Nyɔŋmɔ fioo wo, Nyɔŋmɔ fioo ya ni nɔ, kɛ nyɛbɔi jwɛi kɛ nibii fɛɛ, eya eko eko, taflatsɛ, ŋshɔ, jeee, te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ, recycle bin ni enyɛɔ egbɛlɛɔ jwɛi, shi ekɛ fɛɛ ba, kɛ okwɛ ŋmɔtɔ nɛɛ mli fɛɛ, jwɛi sɔŋŋ, wulɛmɛi, lɛlɛ, yaa, jiɛ kɛ nibii, jwɛi sɔŋŋ. Wɔmiikpa nyɛ fai, Teshie Plug, wɔkɛɛ wɔmiifee voice pop, voice of the people. Ni wɔtamɔ ŋmɛnɛ be ni wɔba Teshie Sango naa, ni wulɛ kɛ hustlers kɛ mɛi ni kula ŋshɔ naa ewie lɛ, wɔsɔlemɔ ji mɛi ni baanu, ni amɛbaanyɛ amɛtsi amɛbɛŋkɛ amɛ, ni amɛwa amɛ. Agbɛnɛ nyɛmɛi ni nyɛyɔɔ shia hu lɛ, falefale feemɔ ji nɔ ni ehiaa. Agbɛnɛ Teshie Plug lɛ, mɛi ni mɔɔ wɔmli ni wɔkɛtsuɔ wɔnitsumɔ nɛɛ ji Aquara Mineral Water, wɔ bɔzu ni atsɛɔ lɛ Khalifa One. Agbɛnɛ Abontin Bar and Restaurant, amɛyɛ Nungua Brigade sɛɛ, Nungua Police Station lɛ sɛɛ. Agbɛnɛ Laryea Kingsley Seven Sports Bar and Lounge, amɛ hu amɛyɛ Tsɔ. D-Boy Kenkey, lɛ hu eyɛ Akɔwɔ. Agbɛnɛ atale nɛɛ ni miwo nɛɛ, kɛ oshɛ Teshie 31st kɛya Kamtu lɛ, mɔ ni feɔ, eyɛ jɛi, Amasosi binuu lɛ, lɛ efeɔ, efee kɛ efai fɛɛ eha wɔ. Wɔbaada wɔkwɛlɔi kɛ mɛi ni supportɔ wɔ kɛ mɛi ni piaa wɔ fɛɛ shi. Akɛni maŋbii ewie amɛnaagba, etsɛŋ tsɔ naagba, abaatsu he nii, no hewɔ nyɛtswaa ni omanye aba.